Tantang Bunda Rimbun Daun, mancaliak rantiang lai ko siko, Rimbun. Insya Allah, Ngku. Kamari kami sado sikaji tumbuah di lalang. Kamari kami sado gadang kasih badalam. Bade dapun baka ulu pambak kapa di muaro, bari ampun kami di ulu sado salam di muaro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angku Sutan Palano. Yo, ambo. Urang bayua pai ka pasa rami nan sadang tangah hari, lalu mambali macam tukai di bawah narang panjuayo. Mandanga bunyi tambua tatansa, bunyi nan sayuik-sayuik sampai, marak marapulai malah kironyo. Dinanti marapulai jo carano langkok sagalo kalangkapan, barisi siriah nan jo pinang, tansano dimakan basirah bibia, sari nan naiak ka paungan, sirah malapik di bibia, talek ditingga di langkungan. Ado babareh sajo nan kurang, tando tarimo kasih kapado urang tuo marapulai. Sajak ketek anak digadangkan, jo denggang anak dilalokkan, lah gadang dijapuik urang, japuik sarato jo adatnyo. Langkah diganjua suruik ka bulakang, sambia mambawo marapulai ka dalam, manuju kurisi kabasaran. Sabab baalah dari itu, di hari nan sahari nangko kini lah gadang ka dilewakan, nak nyo basuluah matoari, nyo bagalanggang mato urang banyak, alek banamo nikah kawin. Angku Sutan Palano. Yo. Sapiak di kami sapokok sapangkalan. Subarak di tangah halaman, diambiak pangulai urang di dapua. Usah lamo tagak di halaman, tingkek janjang tapiak lah mandua, naiak ka ateh rumah gadang nangko. Kato nan indak mananti jawab, gayuang nan indak mananti sambuik. Jo karajo sajo kami hilangkan Tuan Sutan Palano. Yo. Tambua, baliak, baliak. Tambua, tambua.